mus ua luam es tsov caum no yom. Xws li txoj kev tshwm sim ntawm no mas kuv kuj yog tau los ntawm ib tug niam tais uas nws nyob rau sab Qhab Qhaim Moos Pej pem yom. Nws kuj hais rau kuv hais tias, tub, yog hais tias koj nyiam tham dab neeg thiab no kuv mam li muab kuv txoj dab neeg ntawm no uas yog puag thaum kuv tseem yog hluas nkauj es kuv mus ua luam tsov caum rau koj tham tso rau saum huab saum cua saum no rau peb sawv daws tau mloog thiab yom. Raws li tus niam tais ntawm no nws hais mas lub sij hawm thaum ntawd mas kwv yees li thaum xyoo 1980 los yog 81 ntawd yom. Ces tus niam tais no lawv nyob rau lub zos Qhab Qhaim uas yog Moos Pej xeev Xiav Khuam yom. Ces peb Hmoob nyob rau yav ntuj qub qab puag thaum ntawd mas yeej tsis tau muaj tsheb cav uas zoo li xab maim tam sim no los yog niaj hnub tam sim no es koj yuav mus ua luam deb deb los tsuas yog caij tsheb cav mus ib chim los yog ib hnub ob hnub tej xwb ces txog lawm yom. Ces nyob rau thaum ntawd mas raws li tus niam tais no nws hais mas nws muaj hnub nyoog kwv yees li 18 los yog 19 xyoos uas tab tom nto nto hluas nkauj nyov ntawd yom. Ces lawv nyob rau lub zos Qhab Qhaim uas yog Moos Pej xeev Xiav Khuam pem, mas lawv txoj kev ua noj ua haus ces yeej yog hais tias ua liaj ua teb. Peb Hmoob nyob rau thaum ntawd tsis hais thaum ub los rau niaj hnub tam sim no los peb Hmoob txoj kev ua noj ua haus ces yeej yog tias ua liaj ua teb xwb yom. Thiab tsuas yog hais tias mus ua lag ua luam, muag khaub ncaws lauj, thaum ub ces lawv txoj kev ua lag ua luam ces muag tej niag qaib lauj, npua nyuj twm thiab ua luam yaj yeeb xwb yom. Ces nyob rau thaum ntawd mas nom tswv los kuj tsis tau txwv txiav tej niag luam yaj yeeb no thiab. Ces peb Hmoob lub neej nyob rau thaum ntawd ces coj niag kev ua lag ua luam ces yeej yog ua luam yaj yeeb thiab muag nyuj muag twm, ua luam nyuj luam twm luam nees tej ntawd xwb yom. Ces raws li tus niam tais no nws hais mas nws muaj ob tug niam tais uas yog ob tug niam tais Hmoob Muas yom. Ib tug ces hu ua niam tais Tsab Muas, ho ib tug hu ua niam tais Nom Loob Muas yom. Ces ob tug niam tais no lawv tseem sib yaum hais tias kom lawv thiab tus niam tais no lawv tuaj mus ua luam yuav yeeb los yog ua luam yaj yeeb nyob rau sab Nyab Laj teb ntawd. Ces lawv kuj tau caij tsheb ntawm uas sab Qhab Qhaim, pem Qhab Qhaim pem tuaj mus rau sab Noom Hej yom. Lawv kuj tau caij tsheb me pem Qhab Qhaim los yog pem Moos Pej pem tuaj mus rau Moos Noom Hej. Ces lawv mam li mus ko taw, lawv caij tuaj txog ntawm Moos Noom Hej uas yog ntawm lawv lub roob Suab Puam no mas, lub roob Suab Puam no mas kuv kuj tsis paub tias nyob rau qhov twg thiab yom. Raws li tus niam tais no hais, lawv tuaj nqis tsheb rau ntawm lub roob Suab Puam nyob rau sab Noom Hej ntawd ces lawv mam mus ko taw rau sab Naj Cab yom. Ces mam hla ntawm Naj Cab mus rau tim ob lub zos uas Fib Khav thiab Fib Kham ntawd. Ces ntawm Naj Cab mus rau tim ob lub zos Fib Khav los yog Fib Kham ntawd mas mus ko taw siv sij hawm li ntawm 1 xuab moos los yog 2 xuab moos ntawd mas thiaj li mam mus txog rau tim ob lub zos Fib Khav thiab Fib Kham tid yom. Ces lawv kuj tau mus noj su rau tim uas lub zos Fib Khav thiab Fib Kham tid tag, ces lawv mam li mus ntawm ob lub zos Fib Khav thiab Fib Kham ntawd hla mus rau sab Nyab Laj teb. Ces lawv kuj yog hais tias mus ntawm ob lub zos Fib Khav thiab Fib Kham ntawd mus rau sab Nyab Laj teb uas lawv noj su tag ntawd ces lawv kuj mus tsaus ntuj ntais ces lawv mus txog rau Hmoob lub qub zos uas Fib Pav yom. Ces ntawm lub zos Fib Pav thiab lub zos Npuam Mus ntawd mas kuj nyob sib sib ze xwb yom. Ces lawv mam li mus rau ntawm lub zos Npuam Mus. Lub zos Fib Pav no mas yog Hmoob lub qub zog, Hmoob Nyab Laj lub qub zog xwb ces lawv twb tsis nyob lawm no yom. Ces thaum lawv mus txog rau ntawm lub zos Npuam Mus ces twb yog tsaus ntuj ntais ces lawv thiaj li tau mus thov tsev pw ntawm cov Hmoob Nyab Laj ntawd. Mas lub zos Fib Pav nws nyob, lub zos Fib Pav thiab lub zos Npuam Mus no mas nws kuj nyob tsis tau deb rau ntawm ciam teb Nplog thiab ciam teb Nyab Laj thiab yom. Kuj mus tsheb heev kawg los nyaj tsuas 30 40 nas this los yog 1 xuab moos tej ntawd ces kuj txog lawm thiab yom. Ces lawv tseem mus nyob tau li ob hnub los yog ob hmo rau ntawm lub zos Npuam Mus uas nyob rau sab Nyab Laj teb ntawd. Ces lawv ib leeg kuj mus yuav tau yeeb li uas 10 kis lus yom. Ces nyob rau thaum ntawd mas raws li tus niam tais no nws hais rau kuv mas 1 kis lus yeeb no raug nyiaj li rau xees kij xwb yom. Ces 10 lus no ces raug li ntawm 6 lab kij. Ces lawv mus nyob tau ob hnub ob hmo rau ntawm lub zos Npuam Mus uas nyob rau sab Nyab Laj teb ntawd ces kuj ua rau cov nom tswv Nyab Laj paub hais tias muaj ib co Hmoob Nplog tuaj ua luam yaj yeeb los yog tuaj yuav yeeb nyob rau lawv lub teb chaws ntawd yom. Ces thaum no Nyab Laj thiaj li tau raws nrhiav ntes tus niam tais lawv peb leeg ntawm no yom. Lawv mus mas lawv kuj mus peb leeg poj niam xwb yom. Nyob rau thaum ntawd los xyov yog ua cas kuj ho tias tau luag ua luaj peb leeg poj niam xwb los cia li mus ua luam li thiab yom. Ces kuj zoo rau hais tias cov niam txiv kwv tij Hmoob Nyab Laj uas nyob rau ntawm lub zos Npuam Mus ntawd lawv paub ces lawv thiaj li tau hais rau tus niam tais no thiab nws ob tug niam tais hais tias nyob rau tam sim no mas Nyab Laj paub hais tias nej tuaj rau ntawm peb zos ntawm no lawm, mas lawv yuav nrhiav nej ntes yuav coj nej mus kaw. Yog li ntawd mas hmo no nej tsis txhob pw rau ntawm peb lub zos no lawm, es cia peb ua hmo rau nej noj tag ces nej rov qab mus tsev. Ces nyob rau hmo ntawd lawv kuj noj hmo tag ces tsaus ntuj, lawv noj hmo tag twb yog thaj tsam li ntawm 8 moo tawm twb yuav txog 9 moo lawm yom, yeej yog lig lawm vim los ntxov los kuj ntshai Nyab Laj thiab ces thiaj li twb yog yuav txog 9 moo ces lawv mam li khiav los yom. Ces thaum uas tus niam tais no thiab nws ob tug niam tais lawv khiav los ces lawv kuj yog hais tias khiav ko taw ces yeej khiav li khiav los xwb ces lawv kuj los mus txog rau pem lawv lub qub zog Fib Khab pem no, Fib Pav pem no, ces kuj yog thaj tsam li ntawm 10 moo los yog twb yuav txog 11 moo ntawd ib tag hmo ntawd lawm yom. Thaum ntawd ces yeej hais tias nqa cov niag teeb uas teeb Nyab Laj uas dawb dawb es noj ob lub niag roj hauv na yom, ib leeg nqa ib lub teeb Nyab Laj ntawd ntawm tes. Ces lawv khiav los txog ntawd ces kuj hais tias sab lawm thiab no mas yom. Kuj hais tias sab khiav ntev los ces kuj sab lawm thiab ces so ib me pliag nyaj khiav ntev ntev los li no ces Nyab Laj kuj caum tsis tau lawm thiab Nyab Laj kuj caum tsis cuag lawm. Ces so ib me pliag ntawd es mam li rov qab los mus dua no ces lawv kuj los mus so rau ntawm lawv lub niag qub zog Fib Khab, Fib Pav ntawd yom. Ces thaum lawv los mus so ntawd ces tus niam tais no hais lawv yeej so tsis tau ntev, nyuam qhuav los zaum so zoj twb tsis tau zoo siav no ces yeej yog thaj tsam li ntawm uas rau xya nas this ntawd xwb yom. Ces ua cas tom lawv qub qab uas lawv khiav los ntawd ces tus niam tais Nom Loob no nws tseem pom no, nws tseem hnov uas taug kev tij tauj tij tauj ho tshuab plig pleg plig pleg npaum nkaus li koj tus heev nyuj uas hawb hawb es koj cab tawm plaws nkuaj es tshuab plig pleg zoo nkaus thaum nws yuav sib nraus ntawd na yom. Thiab hnov tham mas li li lo loo li li lo loo lawv qab tod los xwb yom. Ces raws li tus niam tais no nws hais mas nws tus niam tais Nom Loob no pom ces yeej tsis deb no na, lawv pom ces yeej tsis deb. Qhov uas ntawm lawv zaum ntawd mus rau tom tus tsov thiab tus poj ntxoog uas los tod los ces li ntawm 20 mev los yog 25 mev ntawd xwb yom. Ces yeej yog hais tias hmo nyuag ntawd los kuj yog hais tias ib nyuag qaim hli tsawm tsawv uas koj yeej pom tej yam uas dub dub los tom tej tod los ces koj yeej pom yom. Ces raws li tus niam tais no hais mas lawv pom ces ib tug ces yeej loj, tus loj loj ntawd ces tej zaum yog tus tsov no yom. Luaj nkaus koj cov thav nyuj uas xya yim taus uas yog thav nyuj uas 4 xyoos 5 xyoos ntawd no yom. Ho ob tug poj ntxoog ces yeej yog ob tug me me aiv luaj nkaus cov me nyuam yaus uas yim cuaj xyoos ob tug me me aiv xwb yom. Ces ib tug ob tug ces caij rawv saum tus txiv yawg tsov ntawd nrab qaum no yom. Ces thaum no lawv pom ces lawv ntshai, ces tus niam tais Nom Loob thiaj li tau hais rau tus niam tais no thiab nws ib tug niam tais Tsab hais tias kom lawv cia li khiav, tsov los tod lawm es tsis tau luag kom khiav no ces thaum no ces lawv nthos nkaus lawv cov kawm yom. Lawv mus ua luam ntawd mas nyob rau thaum ub mas yeej yog ev kawm xwb, yeej tsis muaj hnab li xab mais tam sim no es yuav ntim hauv hnab yom. Ev kawm xwb ces thiaj nthos nkaus ib leeg ib lub kawm ces lawv thiaj li tau khiav. Ces thaum no lawv khiav na, lawv khiav ces tus tsov thiab ob tug poj ntxoog ntawd yeej caum lawv qab. Lawv khiav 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 ces tus niam tais no hais mas sim neej no mas thiaj li txawj txaus ntshai tiag tiag li, tsov caum mas tsuas hnov tej laus tham xwb ces zaum no pom tiag tiag ces txaus ntshai tshaj plaws li yom. Lawv khiav ces tus tsov caum ces tus tsov no mas nws tej zaum ntshe nws tsuas yog los hem lawv xwb, nws kuj tsis yog tias los tom los ua phem li cas rau lawv yom. Ces nws kuj tsuas yog hais tias caum lawv tiam sis nws kuj caum tsis ti thiab, yeej thaj tsam li 20 mev 20 mev ntawd tus tsov thiab tus poj ntxoog ces yeej sib tham thiab yeej tshuab plig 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 pleg lawv qab xwb yom. Ces tus niam tais no lawv khiav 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 los thaj tsam li ntawm 1 xuab moos kev. Ces thaum no ces lawv thiaj li los txog ntawm Hmoob ib daim qub teb, Hmoob Nyab Laj daim niag qub teb yeeb los yog qub teb nplej yom. Ces nram qab ke muaj ib lub nyuag txhab uas lawv lub niag txhab, lub niag txhab rau nplej na yom. Ces nyob nram qab ke tseem muaj Hmoob ib lub niag qub txhab rau nplej uas Hmoob kuj tseem tshuav nplej li hauv lub txhab hauv li ib do los yog ib do txhais nyob rau hauv qab txhab thiab yom. Ces thaum no tus niam tais lawv ntshai dhau lawm ces tsis paub tias yuav khiav mus qhov twg ces lawv thiaj li tau nce mus rau nram lub txhab nrad. Ces Hmoob thaum ub tej txhab mas yeej tsis tau xauv es yuav muaj ntsuav phoo xauv li tam sim no yom, tsuas muaj ib tug pas coj los khi rau txoj kaub hlab khuam sab nraum no kom txhob qhib xwb yom. Ces lawv thiaj li mus muab tus pas ntawd daws tsuag tsuag daws tsuag tsuag ces lawv thiaj li tau muab lawv cov kawm pov tsuag rau hauv ces lawv thiaj li tau nce kiag mus rau hauv ces lawv nce kiag mus txog hauv lawv muab lub qhov rooj kaw kiag muab tus pas khuam nkaus sab hauv xwb ces tus tsov thiab ob tug poj ntxoog los tib nkaus hauv qab txhab yom. Kuj tsis paub hais tias yog hais tias qeeb dua ntawd es tus tsov thiab tus poj ntxoog los ces hu ua tsov lawm ces yuav los txog ces yeej yuav tsum tos xwb yom. Ces thaum no lawv los nyob hauv ces ub ntshai heev lauj, poj niam xwb thiab ces ntshai heev ces thov ntuj thov teb lauj, thov niam thov txiv thov pog thov yawg kom pab kom hmo no tsov txhob ua li cas rau lawv vim lawv tsuas yog hais tias tuaj khwv noj khwv haus xwb yom, ua lag ua luam xwb tsis tau tuaj thab plaub rau leej twg. Ces tus tsov los mus ces nyob ib pliag tus tsov los dawj ntawd na, tus tsov los dawj lub qhov rooj ces tus tsov los dawj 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 ces kuj hais tias dawj tsis tau thiab ces tus tsov kuj rov qab nqis mus nrog ob tug poj ntxoog nyob hauv ces mus nrog ob tug poj ntxoog sib thab sib thab hauv ces tus tsov thiab tus poj ntxoog lawv sib thab sib thab sib thab ib hmos los yom. Ces yuav kaj ntug yav li 5 moos los yog uas 4 moos tawm ntawd ces tus tsov thiab tus poj ntxoog yeej tsis txawj khiav li ces thaum no tus niam tais Nom Loob thiaj li tau hais tias, Ub, yog hais tias tus tsov thiab tus poj ntxoog no tsis khiav li no ces cia kuv thov dab xeeb teb xeeb chaw thiab thov niam txiv lawv ib tsum mov kom pab los tav peb tus tsiaj phem no khiav mus es peb thiaj tau luag yom. Ces thaum no tus niam tais Nom Loob no nws thiaj li tau los thov dab xeeb teb xeeb chaw hais tias lawv tuaj no mas tuaj dawb tuaj huv tuaj ua lag ua luam xwb tsis tau tuaj nrhiav teeb meem rau leej twg es lawv ntshai dhau lawm thov kom dab xeeb teb xeeb chaw los ua siab tav peb tug tsiaj phem no khiav mus thiab tsam ib chim ho pom kev tuaj ces ho yuav sib pom ho yuav txaj muag yom. Ces thaum tus niam tais Nom Loob no nws thov tag li ntawd ces kuj nyob ib pliag li thaj tsam li ntawm 10 tawm nas this xwb ces kuj yuav pom kev ces tus tsov thiab ob tug poj ntxoog thiaj li tau mus lawm yom. Ces thaum tus tsov thiab tus poj ntxoog mus lawm ces lawv mam li tawm los ces yeej yog hais tias lawv yeej tsis tau luag ces yeej yog 8 moo lawv mam tawm los na. Ces raws li tus niam tais no hais mas ub txaus ntshai tiag tiag, sim neej no tsuas hnov tej laus cav hais tias tsov thiab poj ntxoog xwb, zaum no pom tiag tiag caum kiag yus lawm mas txaus ntshai tiag tiag, yeej ntshai tsam raug tsov tom es los tsis txog tsev yom. Ces thaum lawv los ces thiaj li tau los txog tsev ces los tham piav qhia tus niam tais no nws txiv ces thiaj li tau los quaj ib pluag rau nws txiv. Tau los quaj ib pluag rau nws txiv ces nws txiv thiaj li tau hais tias lwm zaus kom txhob mus lawm, yog yuav mus los hais tej niag txiv neej es mam li coj mus thiaj li tau luag. Ces thaum lawv los txog tsev los kuj tsis muaj dab tsi ces los txog tsev ces tus niam tais no txiv los yog lawv cov uas ob tug niam tais ntawd ob tug txiv thiaj li tau muab nyuj muab npua coj los hu lawv plig yom. Ces txoj kev tshwm sim ntawm no kuj yog ib txoj luv luv li no xwb, kuj ua tsaug ntau rau nej cov uas tseem muaj lub sij hawm los koom mloog rau kuv thaum pib los txog rau thaum xaus ntawm no thiab yom. Kuj ua tsaug rau tus niam tais uas koj tseem muaj lub siab zoo xa koj txoj neej neeg no tuaj rau kuv tham rau saum huab saum cua saum no rau peb tau mloog. Txawm hais tias kuv tseem tham tau tsis zoo thiab tsis zoo li tsis txaws li qhov koj muab tuaj los kuj thov zam txim thiab yom.